Welcome back, all my people. I welcome una specially o. Hey, wetin be this one wey we dey hear? Hey, dem talk say Yul now don abandon Juju with her pikins. Hey, for ABJ, my people. No be small thing o. Which kind dey play dey play be this one, my people? Is this one, is it play play abi is it? I don't understand, my people. Hey, wahala, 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 wahala wear cock shoe, my people. Hey, Yul now dey talk say e don abandon Juju now for ABJ o. Say because say as e dey ABJ there, say e no get anything wey e dey do, and as e dey so, say e need money, so now he needs to go and hustle for money, my people. That is why Yul now don abandon Juju now for ABJ. Say after all, wetin e dey Abuja dey do? See all this while wey e dey Abuja, say wetin, say e no gain anything, my people. You know say Lagos wey e dey, wey be say e know people anyhow, say small thing dey enter im hand. But now wey be say he don come Abuja now with Juju's advice, say ever since wey he come here, say nothing, say zero, say e no see anything. Say e dey even think say this one wey e don even come Abuja like this, say by now maybe e for don even get political appointment. Say the same way wey Tonto get, say e dey think say maybe by now he too for don get im own, my people. Not knowing that na zero zero zero. Not knowing that Abuja is not for him, my people. Yul now don dey cry now, say this Abuja wey e come, say if e know, say e for not come o, my people. Juju drag am come this Abuja with all her sweet mouth, with all the mouth wey she make, say she get person, say she get connection, make Yul no worry. Say if they land Abuja like this, say she go use her connection, she go call her people, call her brother, all this one. Say before you know it, within weeks, say at least say Yul go get something politically, my people. Not knowing that say na e dey play. See, she just wan use that opportunity come Abuja, come see her sugar lover, my people. Hey, wahala. Which kind wahala be this? Now Yul now, after all this while wey be say e don dey for Abuja, wey be say he and Juju na from one fight to another, wey be say nothing, nothing, even to eat sef, wahala. Even to spend money, to even fuel their car, wahala. Notice say Yul now and Juju now, dem no dey too comot like before. Wey be say before una now, una go see them for inside car, dey upload video, dey sing Westlife, abi dey sing Celine Dion, my people. Now, no more Celine Dion, no more Westlife, my people. Because say now, money no dey now. The little cash wey Yul get, e dey use am dey patch him, e dey use am dey patch himself. Not to talk of Juju and her battalion pikin wey come still dey with am, my people. Hey, no be small thing. Now Yul now don dey para. E don already dey make calls, dey tell one of him friend say if he know, say e for kukuma stay for that Lagos wey he dey. Even though say Queen May say make e no come her mansion, so at least even if say na one of him guy house, say e for just go there go stay for the meantime, my people. Now Yul now don dey regret, now dey tell that him friend so many things. Say if he know, say e for no follow Juju come this Abuja. Say na Juju push am come Abuja. Say he no dey based in Abuja. And true true, we know say Yul is not based in Abuja. Say na Lagos Yul get everything wey he get. Na Lagos he get am. Na Juju now use corner corner, use funny way, use cunning way, use am deceive Yul come Abuja. Ever since wey Yul don come now, nothing, according to the gist wey dey tell him friend. My people, now Yul now don dey para now. As e dey para now, na so e dey use one eye dey look Juju. Say if she mess up, say e go beat am again. My people, una see say Juju now don enter one chance now. Juju now don enter one, as she dey like this, she don enter one chance. Because Yul now don already dey talk say as he dey like this, say anything wey make am take this step wey he wan take like this, say forever and ever, say he no go ever ever come Juju way again. And as we dey talk like this, one of him friends sef don even call Yul. Say e get one thing wey dey sup now for Lagos, say make e come back. Say there is one small thing wey e fit do. Now Yul now don carry him bag, e don abandon Juju now with her pikin now for ABJ. Dey go Lagos back because say small something don come out. Before una go know now, una go see Yul now go dey post up and down. Say yes, this one, this one, thank you Jesus, all those things. Na one of him guy now dey give am small small link now. Una know say 1 naira now no gum Juliana for nyash, because one, e no get anything again. All the whole money wey e dey put mind for, everything now don go. Because the owner of the source of the income now don collect her thing back. Don do what? Don fling Yul comot. Say lie lie, say you cannot be chopping her money and still be what? And still be cheating her, my people. Now Yul now don dey Lagos now. E don abandon Juju and her pikin now for Abuja. Una dey see? Now, what is Juju's gain? Na the question wey I dey ask now. Wetin Juju gain for all this thing now? Na from one problem to another, from frying pan to fire. She dey fry pan before now, now she don enter fire now. Obasi house wey Juju dey before, Juju no dey suffer like this. According to the gist wey we hear, dem talk say that man dey pet Juju, say e dey carry Juju like egg like this. Say na Juju be the king of the house. The same way wey be say she don turn king now for Yul head. Wey be say na now Yul eye just dey open small small. Wey be say if she do anyhow like this, that gbosa, e go give am gbosa for that amount with confirm uppercut, my people. Una dey see? Say that time, say na Juju dey control all the whole Obasi wealth, all the whole money wey that man dey get. Nothing wey this woman want, wey Obasi no dey give am. Na that thing dey make am now come dey feel say yes, say she can do anything wey she like. She don forget say she no dey with Obasi again. Na that mentality wey she get for her head, wey yes, na that mentality wey she don get tey tey tey, na im she still carry come where Yul dey. Now upon all the whole Abuja now wey dem don dey now, una hear anything? Una see anything? Nothing. No improvement, nothing, nothing. We are not even seeing anything. Apart from say Juju dey sit down for that their one bedroom apartment, dey take picture. That's the only thing. Or make she go people domot, go dey snap picture up and down. That is the only thing. Ever since wey dem don go that their ABJ, we no see anything. Even the real estate this thing wey dem dey do, dem say na scam. Since that time, we no see anything. To even post picture now, dey fear Yuliana. Because e know say if e go post another person picture, like, they go sue am. That is why, so all this while, una for don see say e for don dey upload picture, dey post picture of different different people property. But na because of fear, that is why e no gree post anybody property picture again. Because say dem don warn am say if e try am, say dem go sue im ass. So tell me now, my people, wetin be Yuliana gain wey e follow Juju go Abuja? Nothing. Lagos wey e dey, wey be say from there, this beer company see am, carry endorsement give am. From there, so many, so many opportunities wey be say e dey get from there. But ever since wey e don go that Abuja like this, na so im brain like this, e comot. Film! Im brain just comot. Then e be like say dem just delete im brain like this. Kpuru! The small sense wey dey im head, e be like say dem just delete everything comot. Now e come dey cry now. Dey constitute nuisance for the estate wey dem dey. Wey be say na from one fight to another. Now e don abandon Juju now for ABJ because say e wan come back come hustle. Because e don see say everywhere now, e no plumb like before again. Now he has come back now to Lagos now and abandon Juju and her kids. What is the gain of Juju, my people? I still dey ask. Snatch something. Na to snatch better thing. No be go snatch nonsense. Because Juju na she dey, na she don go snatch nonsense now. Una dey see am, my people. Na nonsense now Juju don go snatch. Nonsense. Now she and her children now don dey ABJ now. How dem wan take do Christmas now? Now wey be say you now don abandon them. The small change wey you dey give them now, dem no go see am again. How Juju and her children now do Christmas, my people? How dem wan take do Christmas? Upon all the old mans wey she get, this one, Ijele, Nwunye Odogwu, this one, this one, this one, zero. Isi Mmiri now don leave am now, run come Lagos because of bad luck wey she dey give am. Una dey see am now. And Juju family now no go tell am say that Abuja wey you sef dey, wey be say you no dey do anything, why can't you come back to your Enugu and come and look for something and be doing? Her family, abi the friend wey she get now, dem don kukuma fight. That one no fit advise am again. Una dey see am now. Juliana now don leave and run. Una dey see am? That thing wey dem dey tell Juliana since, say make e leave Juju, make e leave am. E no gree. Now e don dey see the repercussion now. Now wey be say e eye now don dey open small small now, e don dey see the repercussion of leave Juju. Wey be say dem don dey tell am since. Wey be say e no gree.